គឺបាទតាមដានទស្សនៈនៅរឿងមួយដែលគ្រាន់តែជាគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍តូចសោះប៉ះគ្នាបន្តិចទេប៉ុន្តែមិនដឹងថាបងបងហ្នឹងគាត់អាងថាខ្ញុំជាអ្នករត់តុកតុកមានសមាគមរបស់ខ្ញុំមាន ID របស់ខ្ញុំបងប្អូនដែលបានតាមដានទស្សនាធានអមបងម្នាក់បាទដែលកាន់ទូរស័ព្ទដៃខាងឆ្វេងជាមួយនឹងបងប្រុសម្នាក់ទៀតបាទក្រុមគាត់មាន3នាក់បាទ3នាក់ហ្នឹងហើយបាទកាន់ទូរស័ព្ទហ្នឹងគឺជាអ្នកដែលវាយប្លេងដែរហ្នឹងហ្នឹងនេះបាទ3នាក់ហ្នឹងបាទខ្នោះទាំង3ហ្នឹងគាត់សមាគមទុកទុកហ្នឹងឯងលោកបាទសមាគមទុកទុកចាបាទ3នាក់ហ្នឹងបាទខ្នោះទាំង3ខ្ញុំមិនដឹងថាតើគាត់អាងសមាគមរបស់គាត់គាត់អាងប្រធានរបស់គាត់ថារឿងប្រពន្ធមេកដាអូនណែកុំបារម្ភទុកឲ្យបងអ្នកដោះស្រាយទុកឲ្យបងប្រធានសមាគមអ្នកដោះស្រាយណាកន្លងទៅមានបងប្អូនវិជាប្រវត្តិលោកតែងតែលើកតាក់តូននឹងតុកតុកខ្ញុំមិនដឹងទេប៉ែប៉ុន្តែខ្ញុំបានឃើញនៅរឿងមួយដែលគ្រាន់តែខូចបន្តិចសោះគាត់ខលហៅតុកតុកគ្នាគាត់ហ្នឹងណាបាទជំរិតទារប្រាក់រហូតដល់ទៅ500ដុល្លារណោះណាចាអញ្ចឹងបើសិនជាគាត់មាននៅសមាគមហើយបុគ្គលណាក៏ដោយលោកពូលោកមីងលោកអ៊ំដែលប៉ះជាមួយនឹងគាត់ទោះបីជាគាត់ត្រូវទោះបីជាគាត់ខុសក៏ដោយគាត់អត់និយាយសិនទេនេះជាការលើកឡើងពីពលរដ្ឋដែលបានឃើញនៅហេតុការណ៍ហ្នឹងគាត់អត់និយាយទេថាកុំនិយាយកុំនិយាយពួកខ្ញុំចាំដល់ស្រែតាមផ្លូវច្បាប់ចាណាបាទវាយឯកុំបាទខ្លាបីខ្លាបីខ្លាហែកខ្លាហែកបាទឥឡូវកូនចៅពងតែមាននៅគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ខ្លាញ់នេះបន្តិចបាទសូមមកមើលតិចមកបាទដល់ពេលដល់គ្នាគេមកមើលហ្នឹងបាទអូនិយាយពីហេតផលមកលៀនហេតផលនេះមិនមែនជាយើងលើកឡើងទេប៉ុន្តែជាទិន្នភាពមួយដែលបងប្អូនជាប្រវត្តិឲ្យយើងលើកឡើងចាពីព្រោះរឿងជាច្រើនធានដំបានលឺតាមបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋថាបើសិនជាមានគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ជាមួយនឹងបងតុកតុកដែលជាសមាគមគឺមានការលំបាកបន្តិចហើយគឺមានគ្នាគាត់គៀបស៊ីតែម្ដងតែយើងនិយាយនេះបងប្អូនលើកមកនេះមិនមែនទាំងអស់ទេតែមានមួយចំនួនគាត់ខូចចឹងមែនចាតុកតុកគាត់បាក់តែជាទៀមបន្តិចទេគាត់ទៀរហូត300ហើយ300ហ្នឹងបាទគាត់ថាធ្វើអស់ត្រឹម20 30រៀលទេច្រើនបំផុត50យក250ទៅផឹកស្រារកជប់លៀងខាងសមាគមយើងបាត់ទៀតណែដល់ពេលតែអញ្ចឹងទៅគាត់បន់ណាគាត់បន់បើសិនជាមួយថ្ងៃហ្នឹងមានបញ្ហាបុកឬក៏គាត់ចំណាញ់យ៉ាងអស់ណាក៏200ដែរហើយ200បរមបានពីអតីតណែអញ្ចឹងអញ្ចឹងករណីដែលបរោះទាំង3នាក់នេះគាត់មកពីកម្មវិធីមេរបស់គាត់ណាមកពីកម្មវិធីមេរបស់គាត់មានដូចជាបាទស្រាស្របាទប៊ីយ៉ាបាទនីអាយច្រើនទាំងទៅមិនបាច់និយាយប៊ីយ៉ាអីថាមកពីប៊ីយ៉ាគេបាទគាត់អញ្ចឹងឯងបាទគឺមកពីអ្នកផឹកអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីគាត់បាទដាក់ប៊ីយ៉ាគេបាទរៀងបាទស្រឿងដែរហើយចង់បន្តក្រោកគេនីអាយស្រាស្រឬក៏ត្រឡប់បែកសិនទៅតាមជាជាយើងខាងបាទតួកោកំណប់តួកោបាទមានក្រៅខេដែរបាទបាត់500ឬក៏យើងហូបស្រាសស្រាឆ្នាំអីចឹងទៅអាចជ្រៀងបានបាទបានមកវ៉ាអឺបាទជាមួយនឹងបាទរថយន្តមួយគ្រឿងវ៉ាអឺមិនបុកគ្នាហើយក៏មិនមែនជាគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ធ្ងន់ធ្ងរដែរចាខណៈដែលរថយន្តបាទដែលមានម៉ាកដូចជា Starrix អញ្ចឹងណាចាដឹកបន្លែបាទដឹកបន្លែបាទរយ៉ែចូលផ្ទះអញ្ចឹងណាហើយតុកតុកមកពីក្រោយក្រាន់តែតុកតុកមកប្រែប៉ះភ្លាមបងម្នាក់ដែលគាត់ជាសមត្ថកិច្ចគាត់ពាក់អាវសអញ្ចឹងបងប្អូនថាហេសមត្ថកិច្ចឯងលោករតនាពាក់អាវសអញ្ចឹងអត់ទេគាត់ថាគាត់មកធ្វើការឯងចាបាទពាក់អាវសអញ្ចឹងបាទពាក់អាវសក្រាន់តែមកសួរនាំមិនទាន់បាននឹងឆ្លើយថាអ្នកណាម្ចាស់តុកតុកផងធម្មតានៅពេលដែលមានគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ត្រូវតែរកភាគីទៅពីឯងចាអ្នកណាខាងរថយន្តអ្នកណាខាងតុកតុកបាទបងបលីគ្រាន់តែសួរថាតុកតុកណាគេម្ចាស់តុកតុកបាទមិនទាន់និយាយអីផងហ្នឹងហើយបលីហ៎ហ្នឹងហើយបលីបាទវាយបងបលីរហូតដល់បាយឈាមអញ្ចឹងហ៎
បាយឈាមបាទ3វាយព្រុតទាំង3តែម្ដងចាណា3វាយព្រុតទាំង3តែម្ដងអញ្ចឹងកុំថាខ្ញុំកុហកថាករីបាទមានសំឡេងបងប៉ូលីសតែពេលដែលគាត់ពាក់ស៊ីវិលបាទត្រូវបានលោកទាំង3ហ្នឹងបាទខាងសមាគមតុកតុកហ្នឹងគាត់វាយតែវាយយ៉ាងណាសហករីសូមបង្ហាញនៅរូបភាពជូនដល់ប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាមុនដំបងឡើយមិនដែរលោកពូមុនដំបងខ្ញុំមកសួរថាអាក្មួយខ្ញុំវាមិននេះខ្ញុំមកសួរថាណាគេមិនចាក់កង់3បាទមូបាទដល់វានៅនេះវាស្ទុះមកវាយខ្ញុំហ្នឹងអត់និយាយច្រើនស្ទុះមកវាយហ្មងវាអត់មាននិយាយអានោះម្នាក់ណាអ្នកវាយហ្នឹងកង់3ច្បងឯងដឹងហ្នឹងបាទមកបុកចឹងវាសួរថាហ្នឹងបលីហ្នឹងបលីហ៎លឹងហ្នឹងបលីវាវាយយកមកអានោះអាតែទូសាប់ហ្នឹងវាយគាត់ត្រូវក្បាលហ្មងមកជើងមកអាជើងនេះហ្នឹងអាជើងវាតបរហើយគេហឺឲ្យវាទៀតអានោះហើយវាចង់ហងរឿងគេទៀតណាទៅឡានឈប់ហ្នឹងឯងមុនដំបងឡើយមិនដែរលោកពូមុនដំបងខ្ញុំមកសួរថាអាក្មួយខ្ញុំវាមិននេះខ្ញុំមកសួរថាណាគេមិនចាក់កង់3បាទមូបាទដល់វានៅនេះវាស្ទុះមកវាយខ្ញុំហ្នឹងអត់និយាយច្រើនស្ទុះមកវាយហ្មងវាអត់មាននិយាយអានោះម្នាក់ណាអ្នកវាយហ្នឹងកង់3ច្បងឯងដឹងហ្នឹងបាទមកបុកចឹងវាសួរថាហ្នឹងបលីហ្នឹងបលីឯងលឹងហ្នឹងបលីវាវាយយកមកអានោះអាតែទូសាប់ហ្នឹងវាយគាត់ត្រូវក្បាលហ្មងមកជៀនមកជៀននេះហ្នឹងមកជៀនវាតបរហើយគេហឺឲ្យវាទៀតអាហ្នឹងហើយវាចង់ហងរឿងគេទៀតទៅឡានឈប់ហ្នឹងបាទប្រិយជំនិតដែលបានឃើញក៏ដូចជាបានសន្តាប់បាទការលើកឡើងរបស់លោកពូលីសេបាទលោកពូពូលីសេដែលលោកពូបានលើកឡើងថាខ្ញុំអត់ដឹងអីទេអត់ដឹងអីទេក្រន់តែមាននៅក្នុងថ្នាក់ចរាចរណ៍ធម្មតាយើងជាមន្ត្រីនៅក្នុងមូលដ្ឋានត្រូវតែជឿឆ្លាលើសុខទុក្ខរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋឬគឺជាការគួរចា៎ទោះបីជាទូនាទីនេះមិនមែនជាទូនាទីរបស់គាត់ក៏ដោយទោះបីជាគាត់មិនមែនជាប៉ូលីសចរាចរណ៍ឬខាងវ៉ាវែងក៏ដោយប៉ុន្តែគាត់មានទូនាទីក្នុងការធ្វើចរាចរណ៍កុំឲ្យស្ទះរងចាំនៅខាងជំនាញរងចាំនៅខាងបច្ចេកទេសគេមកវ៉ាវែងបាទគាត់ថាពូអត់បានដឹងអីផងអញ្ចឹងគ្រាន់តែចូលមកហើយសួរថាម្ចាស់តុកតុកមួយណាអូនចាបាទគ្រាន់តែសួរម្ចាស់តុកតុកមួយណាអូនអានទឹកមួយនោះណាអានទឹកមួយណានៅសហការីបាទសូមបង្ហាញក្រុមកາງទាំង3នាក់នេះមកបាទអានទឹកមួយដែលពាក់អូសដើរយោហ្មងអត់និយាយច្រើនទេវាសួរថាបងឯងប៉ូលីសមែនបងប៉ូលីសវាស្មានតែសួរត្រឹមត្រូវនោះទឹកអូសនោះមុននឹងដល់រូបភាពដែលបងប្អូនបានឃើញនេះគាត់ទាំង3នាក់គឺត្រូវបានបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដាក់ម្នាក់មួយដៃម្នាក់មួយជើងរួចបាត់ទៅហើយណារួចបាត់ទៅហើយយើងមិនគ្រប់គ្រងឲ្យមានអំពើហិង្សាទេ TNM ក៏មិនគ្រប់គ្រងឲ្យអ្នកទាំង3នឹងទៅវាយប៉ូលីសដែរណាហើយក៏មិនគ្រប់គ្រងឲ្យបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនឹងគាត់បាត់ទៅវាយអ្នកដែលបង្កដែរពីព្រោះសត្វតែខុសដូចគ្នាប៉ុន្តែពេលខ្លះក៏ទ្រាំអត់បានជាពរដ្ឋណាបើថាប៉ូលីសនឹងឆ្លើយកោងកាយសាហាវអីទៅមកអាណាបុកមិនបាត់បុកក្នុងភូមិអញភូមិអញយើងអត់មើលចឹងណាហើយឆ្កេងឆ្កាងអញ្ចឹងបាទពេលខ្លះបាទវាយហ្នឹងក៏បាទពិបាកដែរបាទពេលខ្លះมันមានរឿងក៏វាយដែរថាប៉ូលីសគាត់ចេញមកកាងពេកក្នុងភូមិអត់ដឹងរឿងអីផងប៉ុន្តែគាត់គ្រាន់តែសួរថាអូនណាម្ចាស់តុកតុកអូននឹងមួយណាអូនប៉ូលីសគាត់ថាគ្រាន់តែឯងសួរអញ្ចឹងវាអត់បានវាអត់សួរនាំឲ្យច្រើនវាយឯងវាយគ្នាតែ3នាក់បាទវាយរហូតដល់ប៉ូលីសរត់ណាបាទហើយដល់ពេលវាយរហូតដល់ឈូងឈាមត្រាហើយក៏រឿងឈាមឲ្យអ្នកវាយហិតនឹងវាយគេទៀតបាទពិតជាមិនធម្មតាអ្នកទាំង3ហើយតាក់តងនឹងតុកតុកបើសិនជាតុកតុកត្រូវវិញណាអ្នកដែលបង្កនឹងគឺបាទអាចថាអំបិលក៏បានណាចាណាអំបិលយ៉ាងម៉េចគាត់ជំរិតតតែអស់ហើយគ្នាគាត់មកបាទហៅគ្នាក៏មកជំរិតបើសិនជាគាត់ត្រូវប៉ុន្តែបើសិនជាគាត់ខុសវិញសុំទោសលើកដៃបាទមករៀបដប់របស់គាត់ហើយពោលពាក្យថាបងអីបងយើងខ្មែរដូចគ្នាទេណាបាទគ្មានអ្នកណាម្នាក់ចង់មាននៅគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ឡាន507បងក៏មិនចង់ខូចបាទតុកតុកខ្ញុំក៏មិនចង់ខាតដូចគ្នាដែរហ្នឹងពេលដែលគាត់ខុសបាទគាត់មានតែម្រាមតែដប់ហើយបើសួរគាត់វិញថាអត់មានទេអូនអើយមានតែ10 20រៀលទេណា
làm cái khối ông bón này làm phải riêng tê xa sắp riêng dục phụ ta đã cúc dục câu môi ta đã cúc rồi có tầm vay nà bà lạc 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 bà chương mẹ chết tha bạn ở riêng con từ lưu bong tóc tóc tê phần tái rương nắng á bong á à lớp đám từ bong tóc tóc tận ngọt rương nắng kia này dễ chả kia này dễ chả hơn hai xóm nắng bây giờ mất bàn khơi chẳng tiền đấy nè bàn khơi chẳng ta dương chỉ nè chạy rốc rưu của dạng nà tha mẹ chạy rốc tê và xa quát tầm bay nè nè sở vân mau pin na mau pin nây bạn thu thân nạn chả ra cho thom bà na so bạn mà vay kê vay anh ấy bữa tha vay bị chia bộ rốt bạn xâm ánh mấy nè vay đã bị lấy tiền nè bộ thà vay bị chia bộ rốt xâm ánh ở đây đi đọt thân ạ nà kê bị lấy nà kê ôm rồi đấy ai xóa nè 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 phu bị lấy bạn đấy phu bị lấy không ôi bạn vay vô ý có giả hà của mẹ nè có giả hà của mẹ đọt phê xua cho xua lang đạt xua cho xua lang nè xâm rộp xâm ruột đạt khang chun đạch đọt thạc ở đây xong chạm chun xâm rộp xâm ruột thì bắt phôn khang chun đạch đọt Ủa của anh ấy? Mấy chơi nó bỏ thiết Tiếp sai nhầm nè, tiếp sai Nè, mấy chơi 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 nó bỏ thiết Tiếp sai nhầm nè, tiếp sai Nè, nhầm nè, tiếp sai Nè mấy giờ chơi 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 nó bỏ thiết Tiếp sai nhầm nè, tiếp sai Nè, nhầm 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 nè, miền cả sông say bị bom phun bị sụp rồi, mình nét này còn ăn to nữa nghe, tua bay chiều nét này trong luôn quá đấy, xua quạt, thầm mất câu tàu bay kìa chẳng, quạt mót đấy nè, bạn kia xua cho mất cái quạt mót này, kia chừng nào, phụ mẫu quạt đi Việt Nam, đi về ăn chẳng, là đi về ăn chẳng ăn mót đây, kia xua ta mình nét tiếp đi, mình nét đây riêng ăn sọc, bạn quạt được khang thế, thế, mà cũng cháo khéo mà. Chúng ta bán vay vậy, ta khuya chúng mình là vay. Bạn kia xua thêm bản nét này cho change khang này bóng bóng bán khứ nhỉ. Bạn còn bán lượng lá vũ cho đó nè. Bạn thà là sao ta con nó từ chụp riêng chụp bùi lục và thiên. Bạn bóng mà vô chứ một con máu bỏ. Bạn đưa chụp bóng xong phua, đưa bóng mà lưu lăng chăng. Bóng vô lực, vô chụp bóng xong phua mà bóng cùng phung để phương bạc có đây. Hai bạc chúng đang thật bóng xong phua và thiên phá bóng. Con mình ăn ở nhà để bóng thương phương bạc nắng quạt miên lôi ấy bong hộp chọc sập bay, sao mà cùng pháp bong tóc tóc pháp bong đang mình mê bong đang bật tai quạt mình miên lôi trong ca chân nhà bong vay kia thế quạt miên thế, ai bong nó tua vay để bong bạn thử, chẳng tất ai so nữa bạn, và chia bớt đại nơi các bạn có thà chỉ vay ăn thế, tập bóng ăn toàn đang thà vay ăn thế phù mốc riêng riêng đấy, điền con chân đấy, nè chân này, bàn tay, tẹt tông đang bong hàng vay ăn nọ, bà đi giấy á, phía xa tôi bây giờ tông không ai cả đâu tôi bây giờ tông ông lê cả đâu có ở yên người giáp đấy hình chạp á bạn sâu xiên á bạn xua á xua phương xua tán xua ấy chẳng ai tán cho cái này bạn chẳng đập phê con giấy mắt bóng bóng quạt ngọt bạn quạt tù sẵn quạt xa hát nó thân nạ thạ quạt ở mình khá lại nhận được các bạn ấy quạt tù sẵn hộp bóng bóng quạt bạn đập phê y đông máu nà kê tốt đây nhóm này nà kê tốt đây nhóm chẳng hạn nhóm dương cũng tốt kê thầm tốt ai nhá mà cũng tốt kê còn dưới hình tông Việt Nam á cũng tốt kê cũng tốt ai chẳng đập bê khơi cả sự kiện nó bom ôn quả là rớt tay khăn sầm bà thế này nè bạn nè mau tin đi nè mau có thể khi nhóm khi đăng than nè mau đại passport rồi có sau chụp ảnh rồi có không chụp ảnh nhóm mà đăng ấy bạn tay nè tay tay cùi rúp để chụp ảnh không được không chăng đó là đại bạc thua ca xâm rộp xâm rùl thua ca xâm rộp xâm rùl mà trở bạc khang phía kỳ chôn rộng khu quạt bán lương làng thả ồn á lùi
nô na cái chọn bạn này và hai chiếc khang bọc pun để mau khang về ăn nữa bạn về ăn nữa bạn bạch mới bạn cả ai nó vừa play trên bất khơi mà prai con đã khơi cả ai có score đã lúc đó tuần này bạn ai đang tha ở sài phương rồi có tông đán là sài phương ấy bạn ai chẳng hạn bạn giấy tha vô bảo man hai khang phạm phiệt kỳ dân rung rút tha ô nè lui sầm khăn men sầm mẹ mình nu bạn tai pê kha kê để vô sầm khăn chiến mình nu pê để slap bạch tử mình ăn cho lôi tá mày, bạn ta ai mình sao tốt kia từ vừa, bây giờ kiểu vay dương một phần đang hái, kiểu bao lôi đây chụp buông một chương hái, tại dương chỉ mình nương mình nẹt miết bạc đâu miết smart đây miết chăn tẹt, dương tổ tua nơi ở vay để kẹo rồi, nắng sẹo bóng này, nẹt đàn đây có bài nắng á, bạn nẹt đàn đây có bài nắng á, tập từ mình đã, tập từ mình, à lấy con ai mà mán vô một phần đang ngọn, con ai mà rối vô mà rồi. Còn ai pi rối vô pi rối còn ai bay rối vô bay rồi phần ta được phê đại con hất đuôi ở dương hái dương hất đuôi ở quan vén dùng vai con ở snap đuôi dương mình mình chưa mà cái này nè bong cái thang chứ ổn à lấy bong ăn vô tí bong sông chiên trào này máu bong vẽ này bong ông vai ông này đốt ông này vai bong cứ rương chặt này làm đó nè mình chưa phê khá dương cầm thang dương khang ở về ăn màu ru nơi không bật tê kê tiền ở đào ở sao cho bạn chẳng tư nè bạn Rosi không bật tê kê miền lùi miền cãi chẳng bạn bằng co rước bằng lùi bạn tê kha bom ôm chiêu porot còn trong ba này còn thưa càng nghe rồi hai còn trong bàn lùi ấy làm trong bàn đi nè bạn còn tay bật thưa rư hô hai pin bạn ót vô đây khi ra ót vô lùi ót vô lùi thế chẳng tẹt tông là người rương đi bạn dương bất chiêu mình trong khơi thì tên là phiếm đi chiêu mình tỏ thế chỉ vì xe nóng bong khang sa ma cung tóc tóc tèm đong bong miên kê đi giấy tạo bong bong chả nè miên kê lướt lang bị bong chả nè cái thang bảo sân chỉ khuất nạ chân bối đang khang na làm phanh ha bàn tay bảo sân chỉ khuất nạ chân bối đang bong tóc tóc cứ chỉ rương môi đại miên hà đi phay ai khôi mà phay riêng vô pi rồi khôi xa sập riêng vô bầy rồi nó chăng dương bất chiêm mình chăng khơi nơi ở quanh hàng thì cái lon tới dương còn khơi sao mà tất cách đa chặt hốt đấy bạn đa chặt hốt tóc tóc này miết ai đi về kha càng nghĩa cứ vo là mỗi sao tất cách mỏng vo là mỏng mình đang là mui na thom mà đá được bom ôm chiêm rất quan đăng à bạn sao mà tất cách miết ai đi nè tóc tóc còn miết ai đi đấy số quát bom bom sao mà tất cách mến bắt tết nhom khang sao mà không tục nè ở cô ra bom bom ôn là cầm phong từ sân quên mình mau hay ảo năm bản non chun mà chạy tôn người đương mình đi bạn dương ở bàn khoa trên sàn ở đây bạn mặc hàng thịt đó dương mình bàn khoa tha bong chia chun chia khmai rư cỏ chun chia Việt Nam thế toàn tay từng vơ là bỏ bóng để bong mặt vừa nú cứ khó bắt tự hỏi mình chăng bạn khó bắt tự hỏi và sân chia bong thì dây mình tết kê nè giấy bẩn tệch máu rương ra bom ăn biển tì rư có à vậy để bom ăn vay từ lứa bom của linh nắng à vậy để bom ăn ro rương từ lứa bị chia pro đại nơi nhẹ chất khang đang play ở bị bọn buôn nắng cứ đời xa tài chiết sờ vắng rư cái dạng mày và tẹt tôn đang cà pa đang kinh chắc nghe và tóc tóc bom chửi môi đang rụt chốt bom để tha bom bên chiếc sờ vắng cái bom không bật hai hai bom ai chọn cúc của tha bạn đã được giải chiếc sờ vắng mình chăng ní bắt cú lan cái phong bắt ta múc lan cái phong và sân chơi bom và tập ba phải chơi pro ở quán ở miền sana miền đồng bộ ta bom cua cực chẳng mạnh sống play chửi mất khơi như cùng ru nẹt đằng bấy nè cùng gió cùng ru ta mình chăng bạn phát si sờ vắng nè na có tham mà nói phát đai bàn tay phát miệng rất bạn sờ vắng cho tới khi tới sờ vắng cũng mong co chụp ảnh hà hơi sờ vắng cũng mong co chụp bằng thùng hơi sờ lời đi cái so bằng phớt nè càng so bằng phớt nè prai khnòng bạn đi email chẳng email prai khnòng vậy mà kia sưu bùa tới bạn sầm rùa chun rong kêu tới về khang năng nè khang ở phía kia rong kêu năng cái tôn chất ấy chẳng tới vừa dương chân máu bạn mà rồi năng ta là na cái trong bạn lui dương nhưng ai thì giấy bàn tha nhom chi bổn nhom chi
bạn mà đai thương mấy bạn sập vắng hai quạt sập vắng là miên trời đặng trăng hai ông sông tô tơ của miên pan hai ai nhom rồi tua song bạn sông ở nẹp bong mà là phải tua phong tơ tại một phần nắng cứ rối bắt tay hai cùng chơi máu off phần mán nè các ba bay các ba lúc mà đi vẫn đang off phần mán nè mà thằng này phần mán tất cả đạo với tàng thằng cái em khôi nè chẳng rương ai cả đau dương ai đo sai kia đau sập tệ vị thi và mình ban đo sai kia tam để tệ vị thi kê mình bằng ca sà la bằng ca sà co vì chưa lái co mình bằng ca mà hà vì chưa lái đấy mình chăng chăng bạn được rồi bạn hà là lớn lúc nè với cả dương ai đo sai bạn đã khai từ dương ở châu rùa tê nè đôi khi ông bây nè hà có đo sai bạn đấy mình ta có châu rùa có tờ vay vali bằng coi chi rương nóc niên có biết này ở con sầm ra là khay này bên đây mình to cha ai bạn bên đây phong bên đây chưa nè cha hay cam thi dương cả đo về mình đi đấy bạn ông nhân khăn tới à phải tốt đặt khi ông ban ở thay na ban ở mà mau nữa ông khăn nhưng ban ở chết tiều mặt đây chà vậy tới khăn tới à phải tốt vì đam cảm thi hai hai chẳng tụ bây chỉ trong cảm thi bây chỉ mất thai là mấy có liên khi ông khay na nắng bạn ăn xong tôi hỏi bạn ban có xong khăn tới à phải tốt rồi của một cái con đặt cả và là đào ở trong bàn rồi thân na năng cái nhà khay na bắt đầu vây để chụp phong làm biên thiền âm tròn ở chụp điệp chun là bom pháo nắng cứ dương ai can chia chụp này đắng can chia bao giờ không sủng cùng thế và tại dương phơi rương nam môi để khâu rương cò rương nam môi để prà chan mình sẽ là thoa tai để biên được tục tu đỏ khuôn hơi và sân chia kết thai chia bao giờ và sau mà dốc chia chụp này đắng hai và kết thai ớt bao giờ thế chặt tục thang ấy cái nhà khay na và plong trai ao và chạm đạp ở chân tư và